Dengan siapa, Dek, nama kita? Agus Riansa. Balik di mana, Dek? Blok 10. Ini Cangga. Pelajar, ya? Ilmu Cangga. Iya, kelas berapa? SMA. Kelas 11. SMA. SMK. SMK. Ini cak mana, Dek, ceritanya? Boleh dicerita ke dak? Nah, kelas aku nak beli rokok, digiringi di warung bunderan itu, nah. Bunderan Jakabaring. Setang, yo. Dio melok beli rokok jugo, beli rokok Surya tigo batang. Aman, sudah, yuk itu duduk, masuk dalam. Nah, langsung ngebuk aku, pucuknyo obeng, goconyo, wong tigo dah tu, Sol GT. Kenal dak kau? Dak. Terus, cak mana lagi? Nah, dikebuknyo lah. Sikoknyo agak tuo, gondrong, duonyo banyak bujang cak aku. Oh, betigo jadi wongnyo? Iyo, wong tigo. Terus apa lagi? Sudah digebuk ini tu apa lagi? Apa, cak mana kau tu? Lari dah langsung. Motor kau? Ke arah OP. Tebit. Motor kau diambeknyo? Iyo, motor diambeknyo. Dia minta kunci langsung dengan kau, apa cak mana? Iyo, minta kunci, makso, koyaknyo cak mana. Koyak. Kapan itu kejadian? Subuh jam 3. Jam 3 subuh? Iyo. Subuh tadi, ya? Iyo. Selain HP, selain motor apa lagi diambek, Dek? Katik, motor tu lah. Motor tu lah, ya. Betul. Kau dewean itu? Duo, kawan aku lari. Oh, langsung lari? Iyo. Posisi tu sepi apa rame? Sepi. Kau tu rencana dari mano, nak ke mano? Dari Lanju makan, beli nasi dulu. Nah, nak tempat kawan aku ngambil pelek. Di mana, Jakabaring? Iyo. Jam 3 subuh itu nak ambil pelek? Di Dekranas. Di Dekranas rumahnya. Dari makan dari mana? Dari sini lah, dari sini. Kau, rumah kau di mana rumah? 14 Ulu. 14 Ulu. Sini, kasih deh.